Ынчанан саханы сомоҕолообут Тыгын Дархан киинэ көрөөччү дьүүлүгэр таҕыста, историческай суолталаах норуот киинэтэ тахсарын дьон-сэргэ бүттүүнэ күүппүтэ. Киинэни биир бастакынан биһиги корреспондеммыт Иван Яковлев тиийэн көрдө. Сахалары сомоҕолообут Тыгын Дархан туһунан кэлиҥҥи кэмҥэ элбэҕи эттилэр, суруйдулар. Ол эрэн кини олоҕун-дьаһаҕын тула салаллар киинэни илэ хараххынан көрбүт быдан ордук. Тыгын Дархан кэриэтэ аныгы сахалары түмпүт историческай суолталаах хартыына хас эмэ сыл уһуллан, таҥыллан, чочуллан дьон-сэргэ дьүүлүгэр таҕыста. Саха норуотун ис дьиҥин, төрүт культуратын, сиэрин-туомун илдьэ сылдьар оччотооҕу кэм быыһын сэгэтэр ураты киинэни аан бастакынан көрүөн баҕалаах үгүс. Сүрүн оруоллары ааттаах-суоллаах артыыстар буолбакка эрдэ киинэҕэ уһуллубатах дьон толордулар. Режиссер Никита Аржаков сахаҕа бөдөҥ-сардаҥ көрүҥнээх Таатта Баайаҕатыттан төрүттээх Ньургун Бэчигэҥҥэ сүрүн оруолу итэҕэйэн биэрбит. Кырдьык, Ньургун кыра эрдэҕиттэн саха норуотун сиэрин-туомун, үгэһин билэ улааппыт буолан, бу сүдү оруолу толороругар сүҥкэн кыаҕы биэрбит. Киһи дойдутуттан тыын ылар була. Күүс-уох өбүгэн сириттэн, уотуттан, ол онно сылдьан көччүйэн, ийэн үүтүн кытта тэҥҥэ бэриллэр буоллаа дии. Төрөппүттэргиттэн, өбүгэлэргиттэн уонна алтыһар дьонноргуттан. Ото бу баайаҕа бэйэтэ кырдьаҕас нэһилиэк быһыытынан биллэр, бэйэтэ туспа төрдүлээх, силистээх, мутуктаах дойду буолар. Режиссер Никита Рыжаков өйүн-санаатын айар талаанын ууран туран үлэлээбит киинэтэ норуот сомоҕолоһуутун күнүгэр тахсыбыта икки бүк суолталанна. Кинини кэлиҥҥи сылларга үүйэ-хаайа туппут, кэйиэлии анньыбыт иэйиитэ сүдү айымньы буолан тахсыбытыттан ис-иһиттэн долгуйар, үөрэр. Олоххо дириҥник сыһыаннаһыы кэмигэр тахсара биир өттүнэн эмиэ үрдээх үчүгэй. Тоҕо диэргин бу кэм күннэргэ көрбүт киһи олоҕу сана атыннык көрө сылдьар кэмэ. Онон буоллан биһи сахалар сомоҕолоһуу, түмсүү, саха баар буоларын тыын боппуруостарыгар атыннык сыһыаннаһар кэммит кэллэ. Чахчы да, Тыгын Дархан норуот киинэтэ дэтиэн дэтэр. Аҥаардас маассабай сыаналарга уон тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылбыта. Оччотооҕу кэм тыынын тиэрдэр тутуулары, таҥаһы-сабы эмиэ норуот бүттүүн турунан туран оҥорбута элбэҕи этэр. Икки чаастаах дьиҥ итэҕэтиилээх сахалыы киинэни дьон-сэргэ киэн тутта сөҕө-махтайа көрдө. Бу киинэни көрөн сахалыы ис тыыммыт уһугунна диэн этээччи үгүс буолла. Дьиҥнээх историята инник буоллаати. Уонна костюмнар эгин олох үчүгэй. Прямо исиһиэн китэҥҥин көрөҕүн. Спасибо большое им. Ити сүрүн оруолу оонньуур артыыс олус үчүгэйдик итэҕэтиилээхтик оонньуута дии саныыбын. Таҥастара-хаптара, көстүүмнэрэ интэриэһинэй. Айылҕа, айылҕата үчүгэй. Мосовка оолуу путен хим билбэбит оолуу кине болан интириэне бай. Блин, уже дьон хэргэ уже кинигэни аахпатах дьон киинэнэн көрөн билэр бу хим бир. Маннык эбит, оннук эбит диэн. Дьоҥу хүлүөтүм аха кэлэн көрүҥ үчүгэй киинэ. Саха киинэтин сайдыытыгар биир бэлиэ олук уурулунна. Аны бу кэмтэн саха омук олоҕун-дьаһаҕын, кэрэ көстүүлээх айылҕатын көрдөрөр киинэ кэм-кэрдии история кэрэһитэ буолан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ туруоҕа. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Семен Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.